Kardom Don Marley, long walk to justice. Ante kecik be parokamening thanangi pu keng pen kedam kace song pinianian ke ni pokok nakos non ke dak nombor pen itu ke bar lo tu ke dak nombor si itu bohal lo nombor alang roy hakku malo si ningwe kapaleji ke lage chuki hola si leso adak la nombor pen chuki hola dakan kaci ki kace tong dunji cinghon coating jer tum an kela to wara dak te singki matik lo itumpu rongar lo ki burponji bang ke asopor bang cipi une dat poyo si kace song alam theki si vet lo karbiang long pini kisung ibarat ke ile tum malong le phelang ile tuma anwan itum kereng nang ja war side anta bang kona mana ke ciki betum ben cetak nang ren lasi pini ile tum na kwana kisung lo lasi lage thek lor lam lo laso akisu cipa meji purutang te lage bang kona mana ke ciki be men ke than bek nang po nasila kang than bek ji phan ka pleng de ji phan ke rab de thor nang po masih kace song ta dam bom lo ing ton te lo radyat si tamela so kace song long a hok lo ninga klong lo da kace to vek nang po pu mathara ka do go beta lam the kace ti rep ji phan si tuning ri lo pen council ka chariang hoi long kang ni phong tum su tame council ka chariang hoi long kang ni phong tum su tame non pini penap aphan kali mo ki bangji obe afar manam ta kalang lo sining pir the retik akar biang long ta dudun bom nang lang ilu tama khaita reng dok reng ni dudun bom nang lang pulutang tela so ke mang ke lage papleng vek nang po nasi rara ke mang ka papleng je phan se hla council ka chariang hoi long kang ni lo ke ason ka pre phan ke kali lo ke nasi hala me thang ai go la angkin ani ci pe the bang ke ci war phit wa ke long ri phan ci ma thara la so ke mang bang papleng det no la papleng det lo pulotang te nang li tu ma nong thang si jumi po nang li tu ma phan se rat tum nang kroi po nang li tu ma phan se rat ta mira lek nang pi po si nang tu ma hok hak rara phan ka chilanat aji tum no kaching hon ji tum no det long ri ka rai kom ji pulotang te ang thek che pek lang non la so ke mang papleng det no la hello to war no si tum ke dam bom po ka che song ke